O nok nukhai semana abo tam nok. Ang saliya hai hinoi. Yang teng hatong nayo. Call khai tong. Hello. Iko yang ko poster ruta. Tabuk naisinglai tonglaio tei hamphu chwng phailai tongo. Sak painai borok tei sajak kaino. Borokni bagwi late wng tong chwng. Photoshoot khai khai nogo thanglainai. Yako, tabuk hamjai rwba nung nahai mano kobor. Status ibra phai rwba na manager. To, to, tar dikha. Borok phaimani emne. Photoshoot khaina phaio tini. Tani bagwi? Nasukana do. Iya. Photoshoot o phailaijak 2021 calendar ni bagwi. Mo chini upcoming naiki. Norok bono nukhe jotono sini maina Mimi. 5 taka khe bono paina mano Mimi. Bono dakti nwngnai chini film bo. Ang phai tongo sadi. Ang phai tongo dakti nung. Chini film rok tam phai ang tongkha sagari do. Film phaiya jotono samung kwbangma. Hingkai bwskang ko January ni simi kaham khlai chengjak ano. Acha. Naising tonglai di je nai nai rok. Ani khajani takhuk. Yang bridge gana o se. Chini Borok Production ni shooting chengnai. Norok naising tongdi, naina bagwi. Aswkno, ang kok. Hambai. Yango tongo tei khoroksa naiki, norok to bono jotono sini na. Sini. Hambutu. Hambuni soton. Hambuni bwsaino seknai. Nwng buini bwsaino mang sek tongdi. Ano ati mang siri wngkhe buini bwsaino sekna jan. Hingke nwng film rok tam phai ang tongkha saka di do kisa. Jotono tabuk kam pailaya jora hingke aboni bagwi. Tam kam khai bai emne. Onek kam tongo. Nwng khe busy da emne free tong. Ha? Ani bo nogo kam tongo hingke tei phano tini chini manager koi hingke ba phai dina ma phai gada. Hingke nwng film rok no bui naisingjak nwng no bwlasa. Joto naisingjak bo to. Hingke. Nwng nai da kok khana shooting nai hingke aboni pore. Emne 2020 o te nuda nung noko nang kwtal film rok. Nuknai tamni. Na waisa ban 2000 bosor kwtal o nuksinai. Siya, abo nung se mano. Ani samo. Photoshoot khaina bagwi ja location kaham maya wngwi chwng yang ma phailaikha. Hi yango nana sabo. Jumri phunukgana. KCC ni glakha. Khajak twi twi kwcharo. Ei Mimi. Biyang twi nokhor nala bo twi kuthuk yang twi. Bokhorok bereng nang ta bokhorok se. Godi godi. Sambar ni sinai takhuk. Chosma khuluk yang bo. VIP. Chosma khuluk ante satung wng mokol si. Bo video se khaja. Putar bo. Video khayo. Ano se hari, ani yang hari. Ibu hari. Ja. Diesel bongdi. Ready? Oh, yang. Wah. Omono se sini bai nahadi, abo tamung tokha. Tamung kha ba. Oi, asole bini channel ni viewers, bini bupha sini. Sambar nung ko nini channel ni me da. Nini ang samai khai ri bono. Ang samai khai ri bono. Tama tama. Than, sut nadi. Chini Chaudhary babu. Yango tongo Hampuni bwsai. Yango tongo Khampuni second bwsai. Haikhe chini film rok to taklai bosor kwtalo tei para phaino tikre chwng New Year ni simi chini project rok kaham khe changlai sinai. Naigana ta chini director si kisa. Tini calendar, 2021 calendar ni bagwi chwng photoshoot o phailaijak. Norok ba gan kaisa mosana kok bwla sa ani vlog ni bagwi. Action! Tini shooting da tong emne Binton. Hingke bor phailaila. Ano kisa photoshoot khailaina bagwi phailaimani chwng tini aro. Hingke emne. Manager. Pura manager solo khano. Him phunukla. Him phunukari.